Agung kami Sri Budoyo menyampaikan ucapan tentu selamat datang dan selamat berjumpa di istana Bu Heri, Bapak Aina sekeluarga. Hadirin sè padâ molja, atas nama Bu Heri, Bapak Pandi juga atas nama Lehan, Bapak Dimas, jhughân Erru, Mak Salam, sesepuh Bu Isna, sekeluarga, tor jhughân Punijan Bapak Alisa Isna Mak Risi. Nyampèyaghi sakalangkong longguna sadhâjâ para bapa', èbhu, seppo anom sè padâ molja sè ampon alongghu, utamaèpon dhâri putra beringin Saudara Siso sareng anggotaèpon, jhughân rombongan sè dhâri Jamaleng atas nama Hadis. Panèka jhughân sarengngan èbhu, tong-langkong Tapèng Sor. È ka'dinto Saudara Agus, Mbak Wiwin, tor ka sadhâjâna, atas nama è ka'dinto Tikri sareng keluargaèpon nyampèyaghi sakalangkong hadir mennoè maksod tojjhuwânèpon Tikri arè mangkèn. Saterrossèpon dhân kaulâ atas nama tuan rumah, atas nama panitia, Bapak Haji Mawardi, Ibu Hajah Aplatun sè bâdâ è bingkèng, Saudara Parto, Bapak Unis, Iis Ma' Unis, è ka'dinto tempat saèngghâna bâdâ hal sè korang saè, korang sondhuk, mongghu dâ' ka para ajunan sadhâjâ ta' langkong nyo'on sapora'aghi sè bânnya' para rabu sadhâjâ. Saterrossèpon bhâdhân kaulâ bhâdhi nerrossaghi tugas. Ta' mabi bhâdhân kaulâ lanjhâng lèbâr pamator, èakhiri saka'dinto bisaos, akhir kata dari panggung, yuk bersama-sama kami mengajak Anda untuk menyaksikan acara sè bhâdhi berlanjut. Yuk, Prima Record bersiaran langsung. Madhâdhârân si Tuan Prabu Wijaya Tari Tayub è bolana kaka'. Torona bulâ torona, nerrossaghiyâ tugas dhâri tuan rumah. Nyo'on tèdhâ' saseppo, dâ' sè seppo jhughân panitiana Aji Mawardi Parto. Rowa lè'an ayana Dimas, tarètan roma batasan. Mamana Salam. Kaulâ mangkèn nyabisa. Antossaghi tarètan Haidir. Èko' bulâ ngonè'ana dhika, èkèbâ'â dâ' ka rombonganèpon. Saseppo tarètan Walianto, labân Risa Hadis ta' katèngghâlan bâdhi. Dimma Haidir kana', pottrana Hadis sè ngodâ. Adhu, ngèrèng, ngèrènga, ècabisaghi. Rowa pottra bâringin, urutan pertama. Arowa kaka'na bâ'na, na', ollè apel jhâ' malèng. seppo. Sè seppo bân sè alongghu. Jidus Samad noro', Jo. Jidus Samad, sè andi' terop sè ghântheng, Ma'. Kangkung segar kangkung, sè ghântheng sapa nyamana Prabu. Masampornaan tarètan aidir, tarètan Ika madhâdhâ'ân. Ika. Iyantosa è putra beringin rombonganna nèko padâ alongghu. Rowa Aidir narèma tamoy. Majârâna tandhâ' satengnga lusè. Rowa Hadis monang sè seppo lè, along-polong labân si Iso. Waliyanto bâdâ è dimma? Anèko mantona bâdâ dinto rèng molja. Nèko Ika ma' ampon nyander lè, along-polong labân Aidir. Dâ' marisa, yâ, bân Wati. Torè padâ monang pakompak la-bhâlâ. Wa' tarètana sisa pimpinan putra beringin. Wa' ka'mo asè seppo ma' ampon ngèrèng. Jhughân Waliyanto rowa nonong narèma tamoy. Yâ, mo asa beri korbiyan. Sanonto pona padâ long-polong. Karè ngantosa sè tarètan ribut kaalinggi. Nganèko pon long-polong polè andhâ'. Bilâ sisa arowa padâ nèya along-polong labân sè seppo. Arowa Hadis. Tarètan Mo'as lè' pon aberri' monang korbiyan. Mat Hori jhughân anèko Haji Abdus Samad. Ghânèka sundhi' lè' rèng seppona Haidir. Ghânèka Kholil kaka'na èkoca' Apel Sumaleng Risa. Waliyanto kalabân Sekar Ganggung. Arowa Risa sè seppo dâri tarètan Ika narèma tamoy. Jidus Samad arèya aberri'â korbiyan kèya. Sabâb Hadis lè' arowa majâdhi nangèng. Sè andi' terop sè palèng ghântheng Sinar Harapan. Terro lanjutan tarètan akarjâ'â monjhângnga terop ghânèka. Nèko kabulâ pon aberri' korbiyan jhughân. Sakalangkong dâ' ka Mo'as jhughân Jidus Samad. Ganggung Sekar Ganggung. Ca'èpon Aidir dâ' pimpinan dungan putra beringin. Ngèrèng pasabbhâr, Ka' Siso ma' panarèma'a sampèyan. Ngantos rombongan salaghi buru dâteng. Moy kèjhungan urutan pertama. Tarètan bâdâ wa' calon karjâ taon dâteng. Tangghâl 25 bulân 7 rowa parlona. Bâdâ pessen dâri Wali Ampolè. Napè polè tarètan Risa kaator dâ' ka hadis. Ajunan mapolong la-bhâlâ kaulâ mèlo bhungana. Na' poto narèma tamoy tako' nèspa arè mangkèn. Dâri hadis kaator dâ' ka tarètan Taib, Lè'. Jhughân Mu'az Mathori Hosen panèka along-polong. Haji Iyas. Ganggu sekarang ganggu. Bâdâ pessen dâri Wakit Ayana Maulida dâri Gili Iya. Wa' tarètan Wakit, Ida majârâna tandhâ' lalèma. Anèko sanonto ma'ampon ngèrèm waliyanto. Nèka tarètan Aidir Mbak Ika. Sakalangkong sadhâjâ ma' rabuèpon. Bhungana Aidir tadâ' padâ Ika. Mangkèn sè palèng wajib ghâllu Risa kalabân Wali. Bâ' ollè dâmma, Cong. Bâ'na lo, Cong. Bâ'na kaka'na kan angghep ghântèna rèng seppo bâ'na. Jârèya Haidir bâ'na ghâllu, apella. Bo. Ding madiding dâ' emma'a. Lha, sè maksodna. Risa ta' langkong jhâ' dâ' emma'an. Bo, bo. Dâ' emma Risa jâna. Lalakè'an, masih binè'an ta' ollè, berarti. Wali, Wali, Wali. Wali Yanto. Tumpah darah Giliyang. Juluwaghi la, Su, ma' ollè syuting kok. Bojor ya boleh ya. Bo. Jhâ' ana'na buwâng-buwâng aja, bârâmma todus. Ya, Ika. Bâ'na hadis marè la. Bâ'na arè hadis. Ma' bâdâ dhâggi'ân-dhâggi'ân, Dis. Bilâ dhâggi'ân manyonyong bâ'na. Iyâ, sih. Nah, teppa' agung rèya. Mon sè bâ'na sè terrang alamban dhâggi'ân. Sè bhâdhi maju, tarètan bâdâ. Ghedhing Puspa Warno. Sia, sia, sia. Sia. Duh, rèng ghântheng, Aidir bulâ. Wa', Mbak Ika monan nyonyana abâkkèl dâri Putra Bâringin. Pak Ji Mawardi. Ya torè, ya torè. Madhârâng teng pasamporna. Aidir. Soro bâkènè. Sè nangteng ayana èorè lèko. Aduh, Aidir, lapan ika. Sè seppo wa' waliyan to. Tor jhughân rombonganèpon sè seppo ghânèka pon along-polong. Pottrana Narèmata Amoy Puspa Warna sè kaator. Wi, sanawi. Arowa astana sono maemona. Napa polè Pak Haji Abdus Samad? Sakalangkong paparèngan ter ingkang tiyana sè arajâ. Wa Pak Haji Mawardi, Pak Haji Abdus Samad ampon ngèrèm. Seseppo rowa Waliyanto. Tor jhughân Aji Iyas Atis. Pottrana nèka Narèmata Amoy majâri tandhâ satengnga lusèn rowa Holil. Jhughân padâ bâdâ Holil nèka kaulâ bâdâ kanto. Nèko Pak Moas apa somangka ta' tao rogi. Palèng teggor sakalèyan. Pèssèna wa' pon èpasat. Ter padâ lanjhâng omor, ter onèng long-polong polè. Arowa bâdâ sanawi ma' sorong inju. Bilâ sisa lè' padâ lèya, anèka bân rombonganna. Along-polong kalabân aidir. Narèmata Amoy bân sombhânganna. Ongko satandhâ satengnga lusè. Waliyanto. Majârâna ongko sarokon kawin. Ayo, bâdâ. Para kawâjibhân anèka pon padâ ongghâ ka Tarètan adis ta' endâ' toron Waliyanto wa' along-polong. Pottrana wa' Narèmata Amoy. Anèka para kawâjibhân Ka' Moas pon padâ ngèrèm. Darsono. Waliyanto anèka monana sè seppo. Pottrana Narèmata Amoy. Bilâ mara nèko pon padâ èsto. Arè nonton tekka apolong sè ghândhâ'. Gendhinganna ca'na iyâ bâ'â ka Joko Tingkir. Joko Tingkir. Rowa ika asa nonton Narèmata Amoy. Narèmata Amoy. Adhu sakalangkong sadhâjâ ma' paparèngan. Ter èghântèyana Rizky sè arajâ'ân. Joko Tingkir. Nèka ribut. Anèka ribut ta' toron. Napè polè nèka tarètan bâdâ. Bukan dungan sè seppo. Dungan sè seppo. Coma aghâdhur katon lèmpon. Katon lèmponna. Cora' lèmpo bulâ sè atèngka. Adhu ma' lebur bulâ èpangèstona. Cora' ta' terro bâdâ dhika sè apèsa. Bilâ ribut ayana Nopal, anèka ayana Nopal. Bilâ Aidir tantona ika. Sè èmaksod sanonto pon padâ dhâgghâ. Panonto pon padâ tekka lè'an. Lamon panas Pa' Apel olèl maddhâ apa Nèka tarètan Abu Hari. Adhu lamon jellep dhika dhuli asapo. Maddhâ asapo. Mon andi' niyat waliyan to sè jhâ' paburu. Lamon karep adhu kaka' maddhâ dhika jhâ' tako'. Singane jhughân ta' katinggalan, anèka pon padâ ngèrèm. Ariyani mamana Andin, nampè polè rowa Asya jhughân mama Faik. Hartani mamana Anjar. Adhu dimma bilâ sè ta' erjhâna. Nèka pottrina Monan Beringin. Mellè mènnya' padâ nèya è pèngghir lorong. È pèngghir lorong. Abulâ sè ta' posang Aidir. Lamon enga' ca'na Ika bâkto apolong. Mellè mènnya', mellè mènnya' è pèngghir lorong. Èpapolonga, adhu sènga' jhâ' panompa'. Mon pon pas abit bân Seribu Dayo ta' apolong. Pangèstona jhâ' paloppa tarètan, jhâ' paloppa padâ nèya. Lamon mènnya' arghâna sanonto larang. Arghâna larang. Marghâ sanonto anèko ma' gagal panèn. Gagal panèn. Pagghun enga' ca'na sèso kadhi kasorang. Lamon kerrong dina bilâ nèmbârâ' Su'adiyâ tanto amaèn. Mon sè larang, sè larang ghâruwa aslina. Tanto ro'om ma' èdingana. Poko' padâ paènga' dhika lè' ma' kajhânjhina. Ta' mencara bulâ, bân dhika sorang-sorang. Mare Haidir. Adhu maddhâ sanonto terrosa polè. Terrosa polè. Nonè ana' rowa dhikri lè' bâdâ è labâng. Bâdâ è labâng. Arowa sè kapèng sor. Rowa èghibâ ka tapèng sor. Along-polong bân rombongan. Jhâlân, jhâlân, jhâlân polè. Adhu maddhâ kaka' bulâ. Tojjhunana dâ' ka labâng. Mon nemmo pas èkebâ'â arowa dhungan tapèng sor. Wa Agus pimpinanna, ayana Inul. Adhu, adhu, tarètan. Panyabis, kaulâ ngatorana bhântèng. Adhu, ayo nyonyana, adhu, torè, iyâ, torè. Nyabisâ dâ' ka tapèng sor. Dhikri bulâ. Selamat jalan, Putra Beringin. Sakalangkong palongguna. Ya. Yo, Mas. Sandit rang-rang. Rowa Fitri ayana Tila. Mamana Tila tona-tona. Imam. Bu Surahmi kanatona Sahma. Sahma rowa dhungan Bu Ipan. Majâri tandhâ dhâduwâ rowa Fitri narèma tamoy. È dimma Monip, Dek? Satarètan kalabân Fitri. Wa Monip wa apona longgu Agus. Matriyanto nèko bâna bulâ buru akompol. Tarètan Fitri Ayana Dila, Dek, Ayana Dila. Wa Agur mamana Dila bâdâ dimma? Nèko Fitri èkèjhungè nyabis dâ' tapèso. Arwa Agus rè along-polong labân Janip. Jhughân Sugiyanto arwa padâ bâdâ. Jâ'èpon Fitri sakalangkong longghuèpon, tor sadhâjâ rombongan sè dâri Ellong. Patriyanto. Dâri Ellong Dhisa Poteran, Kaka'. Gur. Wa Aji Surahmo Sanonto ma' ponalong. Dimma Gur, ya, ya. Sakalangkong dâ' sadhâjâ rombongan. Napa polè tarètan Agus pimpinan tapèsor. Bâ'na enga' ka Sunarto, Lè'. Masa tuji Bapakna Surahmo. Imam. Ca'na Sunarto dâggi' aberri' adhungan korbiyân. Jârèya nonong. Marghâ abit, mon ta' apolong, rowa nonong aidir narèma tamoy ka. Bhâsa Bapakna Sugi ya nang bân engko'. Jârèya Patriyanto aberri'â korbiyân. Gur. Adhu harus padâ-padâ Patriyanto. Nèko bulâ bâdâ è bârâ', bâdâ è bârâ'. Kana'aghi sè Patriyanto, nyombhâng ka bâ'na jârèya. Sakalangkong paparèngnga. Tarètan Agur sè bâdâ è lambung. Nèko Fitri Ayana Dila èkèjhungè è rombongan tapèsor. Jârèya sahwan, Lè', rèng seppona komantanna. Satèya padâ apolong bârâmma amonan bhungana. Satèya long-polong la padâ bâdâ. Agur mamana Dila, Yantosa, Yantosa. Anèko Fitri bâdâ dinto. Anèko maddhâ' monan entarè. Ji Surahmo ngocol kèya rè' kèng lam-lam-lam. Kemma bhâjheng bhender sono, bhender sono. Ètèngghuwâ, Mbok. Mon sè masa duka èkala'ghân sèttong. Ca'na dâggi'ân laju aberri' adhungan rajâna. Marghâ pon abit sè ta' long-polong ka Aldi. Pon para' sè nèmbâr. Siap, Monip. Sabâb pon abit ta' along-polong Agus. Sènga' Èmo' kaulâ. Maksudnya, pas sèttong neng è Fitri, kaso nyana, buru rombongan. Boh, kaso ana ko. Mantu. Odi' la, odi'. Talangkong dâ' ka Monep, entara jârèya kaka'na. Tore, tore. Ayu, ayu, ayu. Aduh, aduh. Assalamualaikum. Bo, sè binè'. Assalamualaikum, Kak. Bo, ta' nor. Oh, kadi Sèngko' ghellâ', ghellâ' nyabâ' jhâjhân, Kak. Monang è dimma? Agur, bo, paceppet. Arèya sèkor. Bo, mara, yâ. Jhâ' lakèna buwâng-buwâng arèya bâ'na. Rowa agur. Ayana, mamana Tila. Èpapolonga. Yuk, sè bâdhi maju pimpinan. Adhu ngèrèng Agus. Ayana Inulka. Tarètan Fitri torè bâkènè. Sampornana bilâ akompol, sennengnga è dhâlem atè, atè. Bilâ Fitri tantona agur. Iyâ. Majârâna tandhâ satengnga lusin, satengnga lusin. Nangghâ alos. Iyâ, tuh, cek itu. Anèka ayana Tila. Abâkkèl Agusta apèngsor. Bilâ mara nèka senneng samporna. Patolos pong-pong akompol, Sura Morowak bân Masatu, Sugiyanto pon ongghâ. Tatemmo pon senneng ongghu. Pangèsto ter ta' aobâ, Cimas nèda ter ta' aobâ. Rowa Fitri lapanako. Anèka imamnya manarè. Rowa Munif kaka'na ta' endâ' toro'. Apolong bulâ bân mamana Inul. Madriyanto wa along polong. Masaduna bân Darsono Cisura. Darsono. Bilâ Agus tanatona wiwit. Pipinana tapè sora anèko maempona. Bârâmma bulâ sè semma'. Bârâmma bulâ mon èdina'a Agus Wiwin, bulâ mon èdina'a. Bârâmma bulâ mon èdina'a, mon èdina'a. Marghâ ghâbâyèpon para' tadâ'. Marghâ ghâbây para' tadâ'. Mamana Inul pas bârâmma kaulâ mon èdina'a Surahman. Marghâ ghâbây para' tadâ', Sugiyanto Imam Mas Ratu. Mon asarung asapèran. Asarung asampèran. Ala' sarong sè bârna mèra. Nèka sè bârna mèra. Dina jhâ' marè kong dhika ca'na Agus pèkkèranna. Ètelponna bilâ pon mangkadhâ ka Jakarta. Èdina'a ka Jakarta bulâ. Jhâ' marè kong Fitri, ma' pèkkèranna akor. Ca'na Ji Surahmo ètelponna dhika dhâri Jakarta. Ètelponna dhâri Jakarta. Bâdâ pesan nèka dhâri Bu Eri. Bilâ Bu Eri tanto sihani, majârâna ongkos satandhâ', satengnga lusin dhungan bânnya'na. Sihani Bu Eri narèma tamoy. Wa' Fitri labân engkor bâdâ è panggung. Wa' Fitri satarètan labân Munir. Pa' Apel Holil arowa Pa' Apel Jamaleng. Apolong wa' labân tarètan Masatu. Pimpinan kapèng sorowa Agus Ayana Ino. Dhika Surahwi Bapa' Ipan, Mamana Ipan, tantona sama. Majârâna tandhâ' monandhâ duwâ', majârâna sama tandhâ' dhâduwâ'. Anèka pon padâ bâdâ. Dâlima mè' èpatara sè celleng kèkèr è lorong. È lorong. Bârâmma mon Madriyanto asè penjara. Penjara. Adhi senneng bulâ bân dhika along-polong. Karè senneng Madriyanto along-polong. Rowa bâdâ tarètan Wiwin labân Atria Raisa. Nèka Fitri ma' labân akor. Ika padâ ta' toron. Padâ ta' toron. Narèma tamoy sombhânganna tandhâ' satengnga lusin. Satengnga lusin. Rowa alè'an sanonto erru lako bâbâi. Pona kellar nangghâ' 1000 dâyâ rokon famili. Pas si, mare. Syuting wa abri marèng. Sè Ji Surahmo sèngko' ta' mèlo. Ta' kèra atemmo polè saarè duwâ arè. Rupaèpon bhisan sè dhâri. Oh, dimangkèn selingan ghâllu dâ' ka rombongan sè dhâri Laskar Muda, jhughân Ji Muzammil, Ji Timon, nèka ta' langkong selingan ghâllu dâ' ka towan roma mangkèn. Mayu jhâlân satèya bâ'na noro' sèngko'. Towan roma ghibâ'â ka kowadhina. Adhu, adhu, Pa' Kalèbun kobâ, arowa bâdâ è labâng. Kaulâ èdhi Pa' Kalèbun, nyo'ona èdhi, samangkèn panèka ca'èpon ka towan roma dhimèn. Nèka tangghungan, nè. Èmo' laporanna, nè. Kita langkong saè monyèpon dhân kaulâ nyoprè bhisan Pak Longku ghâllu, pas dhiggi' mondhut towan roma. Monyèpon dhân kaulâ. Ngèrèng para bapa', khusus è ka'dinto bhisan èyatorè langsung malebbet ka tempat amarghâ ka'dinto bentoran sareng nèyaddhâ towan roma. Èyatorè para bapa', kawâjibhân bhisan sè dhâri Jatimor, èyatorè bapa' èbhu nerrossaghi parjhâlânan malebbet ka tempat. Kèrèng nyatorè dâ' ka para bapa' kawâjibhân bhisan, para èbhu ampon malebbet, para bapa' èyatorè. Ka'dinto èseppowè sareng Bapa' Agis Jasuli, Bapa' anggota Dewan Sumenep. Jhughân towan roma èseppowè sareng Bapa' Presiden Desa Kombeng, è ka'dinto Bapa' Holid As'ari. Ngèrèng nyatorè alongghu. Man-paman, mon ta' teppa' ka bulâ dur kalajâr. Iskandar. Ka'dinto Bapa' Agis Jasuli sarengngan saseppo ampon malebbet ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi. Kamanten duwâ' èngghâlâ sabâtara toron dhâri pelaminan. Nyoprè' èatorraghi dâ' ka pintu maso'. Perias temanten, temanten dua saceppedda. Mahwi, Mahwi. Minta tolong pangias, pangias. Pangantan, pangantan, pangantan. Halo, Dayang, Dayang. È ka'dinto rombongan bhisan dâri Seketempadan atas nama Taufik. Ayana Romsi, jhughân Laila Mama Romsi. Tor sè nyeppowè, ampon along-polong Bapak Agis Jasuli, Bapak anggota Dewan Sumenep ka'dinto ampon alongghu sareng sesepuh keluarga. Sadhâjâ para sasembhâ'ân laènnèpon tanpa terkecuali, ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto dâ' sadhâjâ rombongan bhisan. Atas nama Lehan, Bapa'na Dimas, Erru, Mamana Salam, è ka'dinto sakaluarga tanto nyampèyaghi ocabhân selamat datang, selamat berjumpa. Temmo bhisan sè pertama. Karana ka'dinto bâdâ temmo bhisan duwâ' dhâggi' malem è panggung Rukun Family. Ka'dinto dâri Cengkal Saomor. Anaongnga bhisan, tah, tah. Ucapan selamat datang Cengkal Saomor, Saudara Monir. Jhughân ka'dinto dâri Brawijaya. Dâri Mutiara bâdâ. Erru kalabân Laila. Taufik kalabân Lehan. Bilâ kabhuto akadhi Partonè. Tuan rumah bhisan. Engko' noro' rombongan sè kemma bâ'na. Sial, sial. Pasèra sè noro' bhisan nèka? Tèngghâl ghi' bângki dhâggi'. Bânnè ta' ètangalè soalla dhâri tèmor. Nèka sial. Abu Sadi, rasa makaso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prabu Wijaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Jajak Mas. Bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto atas nama bhisan binè' sè dhâri Jatimor. Bit asmaèpon èngghi ka'dinto Taufik Ayana Romsi jhughân Laila Mama Romsi. Tor jhughân èngghi ka'dinto saseppo sèra'èpon Bapa' Masada jhughân ta' katèngghâlân Bapa' Marsito jhughân Ibu Marsito mènangka saseppo. Tor jhughân ta' katèngghâlân Samsul, Bapa' Taufik, jhughân Ma' Taufik sè dhâri Ru-Bâru. Ta' katèngghâlân jhughân Suri, Bapa' Fitri, jhughân Juhriya, Ma' Waik. Ponapa polè Aji Sahani, tor jhughân Mu'amsi. Sè molja èngghi ka'dinto Bapa' Mu'aski, Ibu Hodri. Tor jhughân sadhâjâ keluarga besar sè dhâri Jatimor atas nama bhisan binè' èngghi ka'dinto Fitri, Bapa' Tila, jhughân Gur Ma' Tila. Ponapa polè Fauzi jhughân Sahnida, Ma' Fahrul, Aji Waid, Ayana Ayu jhughân Mama Ayu. Tor jhughân Sawi, Bapa' Arka jhughân Ma' Arka. Misri, Bapa' Lilis jhughân Ma' Lilis. Tor jhughân Bapa' Ila jhughân Wiwin Ma' Ila. Nabi, Bapa' Ahmad jhughân Ma' Ahmad èngghi ka'dinto. Tor jhughân Atis, Bapa' Rizal jhughân Ma' Rizal. Ito, Bapa' Egi jhughân Ma' Egi. Rombongan bhisan mènangka bhisan binè' sè dhâri Jatimor èngghi ka'dinto Taufik jhughân Laila. Èseppowè sè molja èngghi ka'dinto Bapa' Agis Jasuli mènangka kepala anggota Dewan Sumenep. Maksod sareng tojjhuwân bhâdhân kaulâ kaangghuy neptebbhi jhânjhi rembhâk sè ampon èkajhânjhi è sabellun arè mangkèn. Jhâ' lerres-lerres bâkto arè samangkèn bhâdhân kaulâ bhâdhi acabis ngatorraghiyâ pottra pangantan sè duwâ'. Èatorraghiyâ dâ' sadhâjâ para seppo tor jhughân para kawâjibhân malar mandhâr andhâddhâghiyâ jhumambhâr atè pangghâliyân. Sè kèng-bingkèng èngghi ka'dinto bhâdhân kaulâ saèngghâ kaèdhi bhâdhân kaulâ anyona èdhi kaangghuy mamanabbhât dâ' pasemowan agung ghâpanèka, Kang Mas Prabu Wijaya. Sahnawi rèng terhormat, tokang kèjhung sè modâ. Ta' panoro' ka golongan sè larang. Èngghi, sè la ta' èpalarang, ta' patè paju. Tekka'a mendadak, pagghun bisa. Termasuk Prabu Wijaya, gelandang sè modâ, sanasa bânnè bulâ lambângnga neng è lorong, tetep anèka bulâ karana sè modâ tekka'è èpanggil bilâ bhâi bisa. Kèng nèser dâ' ka Parto bân Bos Adira. Jias Dugi. Alhamdulillah, sadhâjâ dhâbuna Sahnawi sakalangkong cocok kalabân kenyataan lalongghu bâdâ è Mongging Dâjâ. Tarètan Taufik kalabân Laila Mamana Romsi sareng saseppo ka'dinto ampon along-polong. Anèka sè nyeppowè Bapa' Agis Jasuli, anggota Dewan Sumenep, tantoèpon sè bâdhi dâteng akan mencalonkan polè. Karana salaghi ta' terro apèsa'a kalabân masyarakat Sumenep sè bâdâ Dapil 2. Dhâddhi, alhamdulillah, tor sadhâjâ para sasembhâ'ân laènnèpon sè ampon alongghu, cocok sadhâjâ sè èdhâbuwâghi Sahnawi, sobung sè kacècèran, sobung sè kasèsèbhân. Atas nama Lehan. Lehan nèko ta' patè tao bhâsa Madhurâ, ten. Èngghi. Jhâbâ. Oh, dâri Jhâbâ. Jhâbâ. Lehan ayana Dimas jhughân Erru Mama Salam, sè sakaluwarga, sakalangkong longghuna sadhâjâ para bhisan cocok kalabân dhâbu musyawarah sabellunna, jam sekian, bâkto sekian, tandhuk dâ' ka tempat, maka tadâ' kasèngsèran. Anèka sakalangkong bhungana tadâ' padâ. Tojjhuwân sè dâri Jatimor nojjhuwâghi ngèrèngngaghi kamantan sè duwâ', karna ampon parjhânjhiyân sabellunna, Dhi' Mas. Tas nama bulâ, Prabu Wijaya mènangka wakil dâri towan roma ngatorè. Rombongan bhisan nyo'ona èdhi. Dâ' sè molja Lehan Ayah Dimas. Taufik ayana Romsi. Mama Romsi tanto Laila. Pon ta' lècèk kaulâ andi' jhânjhi. Sanajjhân kaulâ ta' ngèbâ napa-napa. Sial Prabu Sangkuni, aromanis buru. Mama Romsi, Mbak Laila, panèka dâri Gherisè. Nyo'on ma'ap kaulâ sapora, ca'èpon Taufik nyo'on sapora. Sanajjhân karè adhântè', sanajjhân bhisan kaulâ karè adhântè'. Bilâ Taufik tanto Laila, Lè', bilâ Lehan tantona Erru. Ta' lècèk dhika ta' loppa pon katekkan jhânjhi sè dullu, Dhi' Mas. Bilâ Lehan ayana Dimas, Lè'. Mamana Salam tantona Erru sanonto abâkkèl bulâ. Bulâ. Abhisan sanontopon nekkanè niyat, nekkanè niyat. Dina lè' tekka' dhika ta' abâbâ tandhi emmas. Sè pentèng arè nonto dhika alongghu. Taufik dhika alongghu. Sanawi rèng terhormat. Èngghi, Pak Abu. Sadhâjâ salam ètarèma kalabân sakadhâr. Maka mè' bâdâ kepentingan laèn, sanaossa rèng atatangghâ, sanaossa rèng abâlâ. Karana solit kaangghuy nyobâ bâdâna acara tradisi sè bâdâ, Dinas. Sampèyan ndak tahu bahasa Madura, ya? Jadi, oh, tahu tapi kasar. Tahu. Setelah kasar bisa, ndak masalah. Tahu sedikit-sedikit. Ya. Saya yang tahu cuman mèlo aku yang tahu. Adâ' polè ndak mèlo aku. Oto' rènè, oto' rènè mèlo aku. Wah, oto'an aku. Biruan degani. Ca'na kaulâ ma' ta' biru jhâ' dun buru ngala'. John Edi. Iyâ, torè. Ka'dinto atas nama Lailah jhughân Taufik, ayana Romsi, mènangka bhisan binè' sè dâri Jatimor. Pangèsto sè ampon èatorraghiyâ dâ' bhisan lakè' è ka'dinto. Èngghi ka'dinto bherrâs 1 ton, tor jhughân ghulâ pasèr 3 kintal. Parongkosanèpon kowadhi satengnga lusin, jhughân sèndhèn dhing Suhadiyâ 14 mèghi'. Jhughân gelanggang èngghi ka'dinto satengnga lusin, jhughân si Tuan Prabu Wijaya satengnga lusin, Najâgâ Putri Sri Budoyo satengnga lusin jumlaèpon. Sadhâjâ total èngghi ka'dinto ajumlah 112 juta kontan. Bânnè nè'-kènè'an. Èngghi. Dhâddhi èssè papangghiyân arè nonto satengnga lusinan, berarti Taufik kalabân Laila andi' niyat jhughân, rassana bhâi. Kèrana èngghi. Bâdâ Prabu Wijayana berarti ngonjhânga bulâ. Èkennèng ngarep, èkennèng ngarep. Èngkèn, Mas. Bulâ tanya dâ' ketika. Èngghi. Saporana ghellâ' kan ngoca' tokang ghâjhung sè modâ, karana ta' ètangalè. Dhâri sè laèn neng è budi ta' ètangalè. Bârâmpa omorra dhika? Sangghuna sanèka. Bisa la omor kaulâ 37, Bun. 37? Èngghi, 37. Ana' kaulâ ta' obân, tan, ghi. Ana' ta' obân kaulâ. Sè sampèyan? Ghi bâdâ, nè', nè'. Yâ, pon kaulâ lebbi 100 sampèyan, pon. Tan. Kabâ bâdâ dhâri 50, ghi. Oh, èngghi. Dhi' Mas Hanawi sadhâjâ dhâbuna. Pangèsto sè ampon èdhâbuwâghi sanaos sarèng atatangghâ, sanaos sarèng abhâlâ, kawâjibhân sèttong èkaduwâi. Anèka acara adat tèngka tettep. Èngghi. Dhâddhi, alhamdulillah, saghunong bhungana arassa bânnya'. Anèka bulâ terro taowa kenyataan obâng sè 100 langkong. Anèka bâdâ dimma, ta' langkong sopajâ, napè bâdâna ghânèka? Obâng ajumlah 112 juta è ka'dinto. Panèka ca'èpon sè rèng compo', bâdâna pètra. Lah, bâdâna pètrana bulâ bân dhika. Èngghi. Nah, dhâddhi wajib bulâ bân dhika ngalorraghi zakat fitrah. Abâdâ cobbhu'. Cobbhu'. Oh. Lèhan, lèhan. Pak Lèhan, sampèyan sekarang mengeluarkan uang sebesar, ya, untuk uang kulit. Uang kulit. Tang. Ya. Tang. Satu dulu, satu, satu, ya. Bâlâi, ghudhi Ibu. Yâ, ta' èbâlâi, yâ. Ka'dinto, mènangka tandhâ pangèsto 100. Saporana, Lè', karana bhisanna dhâri Jhâbâ. Ta' tao bhâsa Madhurâ. Laènna bân Taufik, massangghi ta' tao adat sè bâdâ wilayah dinto Mombang. Ambu bâlâi, bâlâi, coba. Laènna. Korbina, Korbina Ibu Anjamira. Ma' ta' atanya ka Citimon ghâllu. Ma' ollè ta' karaka' parjhâlânan. Ta' mangka' na'-kana' ngodâ, ta' wajib alako karjâ bi'en. Makalowar neng Kemajâng, rajâna lebbi 100. Kita dâpot. Rorèng molja terutama tuan rumah asli tumpah dârâ è dinto. Tarèma. Yâ, ghulâ, Lè'. Tegghu' lu. Kaulâ noro' ajughât erru mamana. Tempatnya uangnya berapa lapis, Pak? Saya duluan. Ya, cukup. Sekian, terima kasih. Ngèrèng samangkèn èatorana ka pelaminan. Èyatorè ka pelaminan. Èyatorè ka pelaminan. Dhu ngèrèng sadhâjâ kasokanèpon kaulâ bhâdhi mennong. Adhu torè ka pelaminan. Samangkèn bhâdhi terrossaghi. Lè' sèngko' satèya ngonè ana', bapa'na komandhâng tanè. Sahwat. Dâ' sadhâjâ para bapa', èbhu, seppo anom sè padâ molja. Op. Ka'dinto dâ' sadhâjâ para bapa', èbhu, ampon kesepakatan bersama panèka acara kapelaminan bhâdhi pondhut samangkèn. Dhâddhi nyo'on maap sabellunna dâ' sadhâjâ rombongan jhughân Cengkal Saomor sareng Brawijaya Mutiara padâ bâdâ. Nèka dhân kaulâ bhâdhi ngonè'ana karana bâdâ duwâ' rèng seppo panèka Sahwan, Ris mangkèn bhâdhi bhujhung jhughân dâ' ka pelaminan. Dhâggi' èstona ka'dinto bâdâ rombongan jhughân bhisan sè dâri Gunung Malang. Ayo, Lè', bâ'na bân sèngko' ngonè'ana Sahwan. Arowa rèng seppona komandhânna, yâ, Lè', yâ. Antossaghi bellâ ambâ'ân, Lè' Sahwan. Madhâddhi kajibâ'â ka pelaminan. La ollè. Madhâddhi kalèbât adâ' dâprè rajina. Èrèngngaghi rabân bulâ, rabân bulâ. Tarètan Ris bâdâ dimma? Bilâ ana'na Sahwan ana'na Dika. Arowa ana'na Dika. Yo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, Ris. Ka pelaminan. jhâlâna aon-laonan. Nojjhuwâ ka bhunga emmas, bhunga emmas. Pottrana rowa ngantos dhika, ngantos dhika. Ya, Rama mon antosna Romsi, ghulâ ghântongan atè. Adhu antossaghi, anèka sè dhâddhiyâghi. Ya, iyâ.